Domina! Paula. Nie zawadzaj mi tu z prstą. Ja? No nie, sam. Samo przestań. Energię musimy kupić. Jedno, dwa. Siłę. Nie kupuj już. A musisz mu kupować siłę, aby schudał. Nie dasz ci to do hubi. Domina, keď nechcem, no tak nechcem. Nie dawaj mi to. Keď robi nie, no tak nechcem. Rozumiesz? Hej. A nie kłopkaj mi tu. Dobre. Czy ładny? To chodźcie. Ja nie chcę spać. Zapal światło. Niechaj ma. Nie dawaj mi żrać. Ja sobie mam sam. O, fuj. Powiedz, chodź mało kupenie. Chodź mało kupać, jak pozyc są jak szpinały. Nie! To będzie nie, no tak nie chcę, rozumiesz? Rozumiem. Siłą mu takim wiedzę, by schudł lub furtej. Uznałam za to, że są pieniądze. Jakie oczy. Dobra, nie, chodziło o to. Chodziło o to. Wiemy, że byśmy się zarobili. Skoro się zażało letarło pół. To ja nie chcę letadło. Letadło nie może mieć. Sama widziała w swoich ustach. A to musi być nabijaczkę. Domina. Nie. No tak. Mi to nie? Proszę, kopite. Dobra, daj na chwilę koniec. Znaczy, Potem się tu zapniesz. dowiecie. No koniec, daję wam to na chwilę. Dobra, Damy koniec, do do widzenia.